Zaman Imam Malik kok alim-alime wong Imam Malik wong sekelilinge do biasa muni kola apa? Imam Malik wong sing ra pantes dibodoni apa di bodoni apa mulai Imam Hari gak jelas imame. Zaman Imam Malik dewe Imam Malik adruk tu medhok ingsun sab'ina ing wong 70. Mimman yaqulu qala Rasulullah. Sithik-sithik muni kola. Lawi tu minawa khidun minhum ala baiti malin lakana aminan. Dipercaya jadi gubernur BI makmun, jadi menteri keuangan makmun, ngurus menara makmun, ngurus donyane mertua makmun, tapi tetap lam akhud anhum, aku rasudi ngaji be wong iku, aku ya ora gelem ngriwatno hadis sangka wong iku, li annahum lam yakunu min ahli hadasani, piye-piye dekne ora tau nekuni spesialis ahli hadis. Anya wong koyo ngene iki nek dibodoni kiyaine, ya dekne muni kola Rasulullah, padahal produk bodonan apa produk bodonan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim wal kitabil mubin wa sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad alladzi qala fi haqqihi Allahu ta'ala jalla dzikruhu litubayyana linnas ma nusila ilaihim. Amma ba'du, sedanten kang kula hormati niki pakai bahasa Indonesia mawon nggih. Jadi di sini saya mau ngaji ulumul hadis supaya beberapa hal-hal yang menyakitkan, yaitu mencatat Nabi untuk hal-hal yang negatif atau mencatat Nabi untuk hal-hal yang positif tapi tetap takdzib, tetap dusta, karena hal-hal positif yang diceritakan itu tidak ada hadisnya sama sekali. Maka al-kizbu ala Rasulillah itu baik fil haq maupun fil batil tetap nggak boleh. Ya tetap tidak boleh. Nanti kalau kebaikan yang benar-benar baik itu cukup ikut kaidah umum, misalnya inna wa ya'muru bil adli wal ihsan, atau fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa ma ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Misalnya contoh paling gampang itu al-iksar min qouli la ilaha illallah atau al-iksar minas sholat ala Rasulillah. Waktu kita sepakat membaca la ilaha itu baik, memperbanyak sholat itu baik. Ketika kamu bilang qala Rasulullah man shalla alayya kadza, misalnya alfa marrah, man qala la ilaha alfa marrah, itu akan menyakiti banyak pihak. Misalnya tadi bapak kamu mati karena hadis kamu itu 100.000 atau 100, pas bapakmu mati lagi 99, waduh kurang sitok kok is mati, terus seakan-akan dia ada mata alal iman. Ya itu bahayanya ketika itu di atas namakan Rasulullah SAW. Begitu juga sholawat, ketika dibakukan oh Nabi itu ngendikan sholawat syaratnya 1000, seakan-akan tidak dapat pahala yang baca sholawat hanya sekali 10 kali. Maka kebaikan pun butuh otoritatif resmi. Nah, kalau tidak resmi, mendingan pakai partai umum atau kaidah umum bahwa memang kebaikan itu selalu baik, tapi nggak usah ngatasnamakan Rasulullah SAW. Terus nanti tak kasih beberapa kutipan dari kitab-kitab yang muktamad. Ya ini dimulai halaman 2, mulai anut kula ini sing nyatet kula halaman 2 dulu. Beberapa kejadian sing mengerikan saat itu. Niku sing kula sukani stabilun. Lawas nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini di Sahih Muslim, ikutnya an-nahyu anir riwayah anid du'afa. Haddatsani Muhammad bin Abbad wa Sa'id bin Amr al-Asasi jami'an an Ibnu Uyainah qala Sa'id akhbarana Sufyan an Hisam bin Hujair an Tawusin qol. Ya kula maknani model kiai-kiai sepuh ya, tabarruk kalian beberapa masayah ya teng sarang teng Kudus sami maknani model ngeten. Ja'a teko sapa hada iki Ibnu Abbas mari Ibnu Abbas, yakni ngersano sapa Tawus sing teko Busyair bin Ka'ab.
Faja'ala mengko tumandeng sapa Busyair yuhaddisu ingkang nyeritani hadis sapa Busyair ing Ibnu Abbas. Jadi Busyair itu orang yang sok tahu, sok-sokan qala Rasulullah rawuh teng Ibnu Abbas. Faqala mengko dawuh lahu li Busyair sapa Ibnu Abbasin. Ut baleni sira li hadisi kada wa kada. Terus niki teng muqaddimah Sahih Muslim dereke an-nahyu an riwayat anid du'afa. Ya niki sing kula waos kitabe Mbah Fauzan Damaran ya. Ketika ngaji Mbah Hasyim. Fa'ada mongko baleni sapa Busyair lahu maring hadis. Suma haddasa mongko nuli nyeritani hadis sapa Busyair Ibnu Abbas bi hadal hadis. Faqala mongko dawuh Ibnu Abbas lahu Busyair ut li hadisi kada wa kada jae baleni neh. Fa'ada lahu dia mengulang. Faqala lahu setiap menceritakan hadis, nah Ibnu Abbas selalu ngendikan ulangi. Nah, ini mulai Busyair tersinggung. Faqala lahu ma adri a'rafta hadisikullah wa angkarta hadza am angkarta hadisikullah wa arafta hadza. Ma adri ora ngerti ingsun a'rafta ana ta pirsa panjenengan hadisikullah wa angkarta hadza jenengan ngengkari am angkarta hadisikullah wa arafta hadza. Terus faqala moko dawuh lahu li Busyair sapa Ibnu Abbas dawuh Ibnu Abbas inna saat temene kita iku ana kita nu hadisu nyritakno hadis kita. Nuhadisu ta nuhadasu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan iki zaman Ibnu Abbas beliau pun ngendikan inna kunna nuhadisu an Rasulillah. Dulu itu kita sering bilang qala Rasulullah, sering sekali kita bilang qala Rasulullah. Kita juga sering nuhadasu an Rasulillah, dicitani orang dari Rasulillah. Ketika sering dan kita nerima itu Islam yakun krana ora ana apa sa'ne yugdabu den goroi sapa ali ngatasé Nabi. Ketika Nabi tidak dicatut, tidak didustakan. Falam marokiba monggo semangsane nglampahi nglakoni sapa anasu manusa asoba ing angel. Niki teng kitabe Mbah Fauzan makna saking Mbah Hasyim niku ditulis nglakoni. Falam marokiba monggo semangsane nglakoni sapa anasu asoba ing kangelan wadzalu lalan perkara sing gampang. Tarok namung kon ninggal kita al hadisa ing menyatakan hadis anhu saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek kula terusno nggih. Langsung sing tenggene apa stabiloan mujahidin qol jaa Busyairun al-Adawi ila Ibnu Abbas. Ya kita tahu di antara murid Ibnu Abbas yang terkenal Mujahid. Saniki rawine Mujahid, tadi Tawus sekarang Mujahid. Jaa teko sapa Busyairun Busyair al-Adawi kang bangsa Adawi Ibnu Abbas. Ya rawi dua itu penting dalam umul hadis supaya liyakhrujal hadisu an haddil ghurabah, liyakhrujal hadisu an haddil ghurabah supaya rawinya enggak satu, tidak ahadi. Ja'at teka sapa Busyairun Busyair ala Dawiyu ila Ibnu Abbasin faja'ala yuhaddisu wa yaqul qala Rasulullah. Jadi Busyair selalu kampanye, selalu ngomong qala Rasulullah. Qala Rasulullah. Uniknya Ibnu Abbas ketika didhawuhi qala Rasulullah, malah faja'ala mongko tumandeng sapa Ibnu Abbasin iku layadanu orang memberi izin sapa Ibnu Abbas di hadisi maring hadise Busyair. Padahal Busyair sering bilang qala Rasulullah, qala Rasulullah. Walang duru lan yo ora kersa ningali sapa Ibnu Abbas ilaahi maring Busyair. Akhirnya Busyair mulai tersinggung. Faqala mengucap sapa Busyair ya Ibnu Abbasin mali la araka tasma'u li hadi mau te apa li kedue ingsun la ora ningali ingsun ka ing sira tasma'u ingkang ngrungokno sira li hadisi maring hadis ingsun hadisun nyritakno hadis ingsun ka ing sira an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tapi wala tasma'u lan ora gelem ngrungokno sira. Apa yang terjadi ya Ibnu Abbas? Saya ini sudah cerita an Rasulillah tapi kamu tidak mau mendengar. Terus faqala mengko dawuh Ibnu Abbas inna kunna marratan. Inna saat temene kita iku ana kita marratan siji tempo iku idza sami'na nalikane krungu kita rajulan ing wong lanang yaqulu ingkang ngucap sapa rajul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika ana wong atas nama Nabi ibtadarat mongko cepet-cepetan siaga hu ing ikilah rajul to hu ing ikilah hadis Rasulillah sing kala hu ar-rajul. Dadi sapa absaruna pira-pira peninggal kita. Wa asghaina lan nengklekno kita ilahi maring rajul sing kala Rasulullah bi adanina lan pira-pira kuping kita. Dulu ketika ada orang yang cerita kala Rasulullah, dulu saya sangat mendengar, saya perhatikan, saya sangat mendengar. Tifala marokiba mau semangsane nglampahi sapa nasu manusa asoba ing kangelan wa dzalu lalan gampang. Maksudnya barang angel ya ono hadise, barang gampang ya ono hadise, dan itu kelihatan tasonnu atau ikhtilak gawe-gawe. Lam nakhud mongko orang alap kita minan nasi sanggeng manusa, kita orang alap ilama kecuali perkara na'rifu kang kenal sapa kita ing ma. Na'rifu kang kenal sapa kita ing ma. Terus
Ya mpun niki kula terangno nggih secara diroyah niki mpun niki dirungokno. Zaman Ibnu Abbas niku sudah ada fitnah azimah, yaitu Yazid bin Muawiyah itu ingin menggantikan ayahnya yang bernama Muawiyah. Beberapa orang nggak cocok, terus ingin punya khalifah sendiri. Nah, yang mimpinihim, yang ketuanya itu asmane Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair gak ada ismu, ibu namanya Asma binti Abi Bakar. Nah, Abdullah bin Zubair itu mengalami banyak problem ketika ingin jadi khalifah. Beliau sakana Makkah. Orang yang pertama dirayu untuk ngaku itu Ibnu Abbas. Abbas agak dipaksa supaya ngakui kalau beliau itu Khalifatul Rasulillah atau Amirul Mukminin. Zaman itu setiap ada konflik itu ya qala Rasulullah, istidlalnya qala Rasulullah. Nah, melegitimasi seperti itu Ibnu Abbas gak suka. Sampai beliau ngendikan lam na'khud minan nas illa ma na'rif wa lam na'khud minan nas illa ma na'rif. Nah, ini pentingnya standarisasi, kita harus pakai Sahih Bukhari, Sahih apa? Muslim. Bukan karena curiga pada yang lain, bukan, tapi kalau nggak ada standar itu menjadi aneh satu hadis. Misalnya gini, ini dengerin betul. Sunan Abi Dawud itu yang meriwayatkan mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Ada tambahannya kata akhiru kalami. Sementara di hadis Bukhari, di Muslim, di beberapa itu hanya mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Nah, kita ini meskipun kita ada ahli hadis lebih suka istilah pokoknya mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah atau mangkana ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhalal jannah. Karena beberapa orang soleh itu sebelum meninggal stroke dulu atau ingat anaknya terus muni sri ningdi terus mati, terus hukumi kafir karena ada akhiru, akan jadi banyak problem kalau kamu memaksakan akhiru kalami. Nah, tentu kita sebagai orang yang mungkin tidak nekuni banget, ya percaya sama yang nekuni. Ternyata mana arifu minal kutubis sikhah yang disepakati ulama, yaitu Bukhari Muslim, tagnya hanya mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah atau man mata wa huwa ya'lamu. Sebagian malah tidak qala wa huwa ya'lamu, dia mati dalam keyakinan penuh dengan al-bayyinat, dengan logika umul barohin, dia ya'lamu, jadi tidak harus sampai qala tapi ya'lamu. Itu sudah cukup. Akhirnya apa? Ya akhiru kalami yang di Sunan Abi Dawud anggap saja madh. Madh itu satu peristiwa yang orang tuh dipuji karena perilakunya, tapi nggak perlu jadi tolok ukur. Misalnya Zaid tuh mati, di akhir hayatnya bilang la ilaha illallah, kita puji. Bejane Zaid akhiru kalami la ilaha illallah. Ya kita hanya bilang gitu aja. Tapi jangan jadikan ukuran. Wah, syukur khotimah Zaid tok, liane enggak, karena akhiru kalami tidak. Ya enggak perlu seperti itu. Makanya saya senang sama Hasyatus Sindi ketika ngomentari hadis itu yang di Sunan Abi Dawud. Wa yu'ayyiduhu maruya mutawatiran annahu sallallahu alaihi wasallam qala fi akhir hayatihi Allahumma ar-rafiqal a'la wa lam yakul la ilaha illallah. Semua riwayat Nabi di akhir hayatnya ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la. Itu menunjukkan bahwa kalimat tauhid bi ainiha, yaitu la ilaha illallah, itu tidak menjadi syarat. Yang menjadi syarat adalah orang mati dalam keadaan iman, entah ekspresinya baca tasbih atau baca tahmid atau baca takbir atau apa saja. Yang penting ekspresinya tauhid. Jadi banyak orang-orang soleh yang mati dengan, ya tapi ini orang soleh ya, sampean nggak perlu mengganti bahasa saya, dengan entengnya, dengan asiknya ngendikan. Seperti Umar bin Abdul Aziz ketika mau meninggal, keluarganya nangis. Terus kenapa kamu menangis? Ya saya takut karena engkau mau meninggal. Memangnya kalau saya meninggal mau kemana? Di dunia yang ngurus saya Allah, nanti setelah saya mati yang mengurus ya, masalahnya apa? Tidak ada pergantian Tuhan, tidak ada sifat Tuhan yang berubah. Allah selalu Rahman Rahim, selalu baik. Masalahnya apa? Terus beliau senang sekali terus meninggal. Jadi banyak ulama yang secara perilaku itu ya seperti itu. Nah,
Mana rifu seperti kenapa saya ngaji di Menara Sahih Bukhari, di Pondok Damaran Sahih Muslim. Setidaknya nanti ada mana rifu, ada ma'arofna yang kemudian untuk mengecek yang lain. Ya tadi, oke itu Sunan Abi Dawud keren, tapi di situ kata-katanya mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Tapi di Sahih Bukhari hanya mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sebagian riwayat malah man mata wa huwa ya'lam, wa man mata wa huwa ya'lam. Ini lebih rileks lagi karena kita zaman sekolah di sarang atau di Qudsiyah, di TBS atau di kiai-kiai, wah diajari kitab Ummul Barohin, atau diajari Aqidatul Awam, dan itu insobaho ya, semuanya menjadi sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah. Kita terbentuk oleh itu. Ya mun clear guys, terus yang menolak dengan serampangan rima hadis itu malah Ibnu Abbas. Karena orang-orang soleh yang tidak ahli hadis atau orang-orang soleh yang banyak kepentingan bilang qala Rasulullah itu teror supaya kita tunduk. Kita lupa ngecek itu otoritatif atau tidak. Ya saya ulang lagi, kadang ya kok Rasulullah. Misalnya saya ya, ini Dawe Mbah Mun, kalau di sini mungkin Dawe Mbah Arwani, Dawe Mbah Turekan. Orang tuh kayak keteror harus tunduk. Nggak ngerti orang yang ngomong ini mencatut. Zaman sudah banyak fitnah gitu. Qala Rasulullah itu normalnya orang itu kan terus tunduk. Ternyata Ibnu Abbas malah enggak. Tak perhatikan dulu gini kata Ibnu Abbas, inna kunna marotan, dulu kita kalau qala Rasul langsung tunduk. Sekarang masalahnya sudah apa? Beda. Nah, ini awal ya ngamal saya lah, khidmah saya pada Masjid Menara ya, utamanya pada Mbah Sunan Kudus sama keluarga besar kula, buyut-buyut kula yang Damaran. Kersane ngertos, sehingga nanti juga saya sebut beberapa kitabnya Said Muhammad, takbirnya ada di sini, karena bagaimanapun kita itu butuh sanad. Mbah Mun itu orang yang sangat menghormati Said Muhammad bin Alawi karena beliau lama ngaji Said Alawi. Nanti juga saya terangkan di sini. Ini jelas ya, ketika orang serampangan qala Rasulullah, Dawe Ibnu Abbas lam na'khud minan nas illa ma na'rifu, kita tidak mengambil hadis kecuali yang sudah kita kenal. Kalau sekarang ya hadis-hadis yang beredar macam-macam yang aneh-aneh itu ya kita cek di Bukhari Muslim ada enggak, karena sudah keterlaluan, isu-isunya sudah keterlaluan. Saya pernah ketemu seorang kiai itu darani Maul Khayat itu antara Madura sama Papua gitu. Nanti apa itu perahunya Nabi Nuh katanya dari Alas Bluro itu terus aku malah nggak kemana-mana itu kalau apa ya itu kayak Ratu Boko terus apa lagi itu Sulaiman Sabak itu ono sobo ya. Ya itu nomor 2. Sekarang nomor 4. Nah ini nggak urut tapi pas. Nah kenapa saya mengatakan harus memenuhi standar keilmuan, tidak cukup soleh itu nggak cukup. Nomor 4 ya, ini juga masih di kitab Sahih Muslim, bayanu annal isnad minad din. Nomor 4 itu di bawah ya, ini yang bikin nomor entah siapa ini. Adraktu bil madinati mi'atan kulluhum ma'munun ma yukhadum al hadis yuqalu laisa min ahli. Dewe Abi Zinad adraktu metu ingsun bil Madinah ti ana ing kota Madinah mi'atan wong 100. Kulluhum kang utis kabehane mi'ah iku makmunun kena dipercaya. Tapi tetep mayuk khodu ora den alap anhum saking ikilah mi'ah apa al hadis wa hadis. Mergane apa yuqalu den ucapno wong ngene laisa min ahli. Dia soleh ora ketulungan tapi gobloke ya ora ketulungan. Dia soleh ora ketulungan tapi gobloke ya ora ketulungan. Ya tadi kalau dia soleh saja. Problem orang soleh itu kan gampang husnudzon. Dia ini dibodoni wong terus dalil qala Rasulullah. Ini bagus ini. Adraktu bil madinati mi'atan kulluhum ma'mun. Tapi tetap ma yukhadu anhum al hadis. Mergo yuqalu laisa min ahli. Ada lagi Dawi Abdullah bin Mubarak al isnad minad din. Walau al isnad laqala man sa'a ma sa'a. Al isnadu te sanad minad dini saking agama. Walau lal isnadu umpama ora ana ta sanad laqala dene iku maujud laqala dene ngucap sapa man wong sak kang karep sapa man ngucap mak ing apa wae sak kang karep sapa man ing perkara iku. Jadi kalau enggak ada sanad orang akan sekenanya ngomong hanya berdasar keinginan dia.
Nah Imam Ghazali nyontohkan gini, ada orang soleh, ini ceritanya kitab Ihya. Dia kebetulan jadi wali itu misalnya lewat wiridan, baca apa hasbi Allah 1000 kali atau 100 kali atau 1000. Terus karena pengalamannya dia begitu, dia akan mewalikan santri-santrinya itu disuruh wiridan seperti itu. Itu kata Imam Ghazali, huwa shadiqun fi qauli mukhtiun fi takhti'ati ghairi. Dia mungkin benar ketika pengalamannya dia begitu, tapi dia salah ketika nyalakan orang lain. Di hadis itu banyak cerita-cerita orang nakal ketika pulang ngerti hewan itu terlalu haus, terus diambilkan air, fasyakara lahu, Allah mensyukuri dia. Bahkan di Bukhari ada cerita orang yang sangat hipersek, orang yang sangat maniak seks. Ketika dia mau mengumpuli orang yang tidak istrinya, terus diomongi sama perempuan tadi, ittaqillah wala tafuddal khatim illa bihaqi, kamu jangan membuka tutup yang tidak hak kamu. Terus dia takut sama Allah nggak menjadi zina, terus diangkat jadi wali. Ada 7 orang di antara yang diangkat jadi wali apa? Orang yang diajak perempuan cantik, diajak asusila, dia nggak mau. Faqala inni akhafu. Artinya gini, kalau kita soleh yang min ahlil ilmi, bikin varian kebaikan itu pasti tidak tunggal. Mungkin pengurus menara bisa jadi wali, roh duit masjid gak kepengen nganggu, mungkin dia bisa jadi wali. Kayak kula iki soe dadi wali, roh gesari mangkel sabar. Karena nglakoni la takhdub faradada miraran faqala la takhdub. Jangan kira saya tidak pernah marah sama pengurus menara terus saya anggap baik-baik saja, enggak. Karena saya orang baik, pasti iso nglakoni wal kadhiminal itu. Nek kecewa ngelus dodo. Ojo terus GR, wah saya enggak pernah marah, berarti kita baik-baik. Itu salah besar, itu pengamatan itu salah. Ngadepi orang baik itu susah, karena kalau marah gak ketoro, karena konstitusinya la takhdub faradada miraran, nasihatnya masih sama la takhdub. Ya coba Gus Ari pikir, kiai mana nggak tersinggung dijami itu kan. Itu kalau nggak orang soleh beneran, wah pasti marah besar itu. Wong ilmu itu ya diajarin 10 tahun 30 tahun nggak mesti pinter. Ini ngaji di menara dijami. Wah itu. Dan etika ilmu itu yang boleh ngatur kan di atasnya, balik yang boleh ngatur saya tinggal Mbah Mun. Ini hanya seorang ari, itu kan dolim betul dalam definisi ilmu. Tapi kan saya kena konstitusi lah takhdub. Kalau nak menjadi wali wal kadhiminal itu sewong wal afina anin. Tapi yang penting harus diluruskan kalau itu tidak karena kebenaran, karena maklumi. Lah kan terus kepenak. Daripada kita memaksakan disiplin, ternyata itu nggak ada sanatnya. Ya sudah, yang ada sanatnya itu kalau kecewa wal kadhiminal itu. Ya jelas ya, adraktu bil madinati mi'atan kulluhum ma'munun ma yukhadhu anhum al hadis yuqalu laisa min ahli. Itu yang masih di Sahih Muslim. Kemudian halaman 5. Ini yang mulai kitabnya Said Muhammad. Ini di kitab Al-Manhalul Latif. Ya tulis mawon niki nanti kalau bisa nyari. Ini di kitab Al-Manhalul Latif. Tulis mawon masuk di kitab teng kitab Manhalul Latif halaman 148 sampai 149. Niki teng MGS pelajaran dualiyah nariyen yang zaman kula sekolah. Di antara penyebab ada hadis maudhu adalah tolabu targhibin nas fi afalil khairi, motivasi manusia supaya melakukan kebaikan. Fayudul hadisu lidzalik, kemudian hadis dikarang untuk itu. Nah ini wa aksaru man yaf'alu hadan nau'a minal wati man yantasibu li zuhdi. Biasanya pelaku-pelaku itu orang yang sok-sokan zuhud. Mulane kula seneng pengurus menara dora zuhud itu seneng. Kersane ndak sering memasukkan hadis. Wa haula a'dhamun nasi dararan. Orang-orang sok zuhud kemudian memalsukan hadis itu a'dhamun nasi dararan. Ya, nomor 5 itu pakai nomor yang bawah itu. Ya jelas. Wa haula a'dhamun nasi dararan. Li'annahum yarawna dzalika qurbatan wa huwa minal kabair. Wis bodoni Nabi merasa itu benar. Misalnya cerita wong sing lafadz la ilaha illallah ping 100.000 dakhalal jannah. Mungkin orang menjadi membaca itu dan baik, ketika baca itu baik. Problemnya ketika itu jadi ukuran
terus mengabaikan orang-orang baca la ilaha illallah hanya 10 kali atau hanya 5 kali. Kan terus repot bagi kita semua. Mulane kula syukur dalah hadis sing riwayat wiridan akeh iku maudhu. Kamu harus bersyukur. Sing sahih biasanya sing bebas tuh. Mengkola wa taqala jannah. Lagi wa haula a'zamun nasi darar. Orang paling bahaya sok zuhud. Orang akan percaya karena dia zuhud padahal memalsukan qala Rasulullah. Li'annahum yarawna dzalika qurbatan wa huwa minal la siyama wa innan nas yakhtaruna bima adharu minas shalah. Manusia itu tertipu karena dia penampilannya soleh. Mulane kula seneng Gus Ari saniki teng Turki terus rawong macam-macam ben soleh terkuras. Kamane serodok fasek lah, tapi bariku tobat ya ora apa-apa. Panjenengan pangeran iku unik. Wong delok wajah wong wedok iku ora masalah. Masalah terutama ngerti nek luwih ayu timbang bojomu. Tapi aneh pangeran itu pas haji wong wedok malah kon buka wajah terus ketemu pak sing bojone elek kok coba tok. Dadi pancen kaji ku ujian. Kok iso tempat paling sakral ku Ka'bah malah wedok kon buka rai. Kena wong-wong sing saleh pas-pasan. Kok apa pangeran uji kita? Mulane fala rafasa wala fusuqa wala jidal. Kowe nek swani haji tenan ya siap fala rafasa wala fusuk, siap ora fasik. Mergo ujian ketemu wedok-wedok sing jelas luwih ayu timbang bojomu. Mulane wong haji gampang bu swarga, syaratnya merem-merem. Tapi masalahnya syaratnya nak merem ana tuwahmu rasah nabrak wong. Kulo di kanca saleh, nak kaji ku merem. Barang merem gak delok wong wedok malah ketabrak. Macam ni sing saleh bento. Dadi luwih parah. Lah kok roh yo krasa lek kula yo wong normal. Repot. Dadi pangeran ku unik. Wong haji kok malah wong wedok iku kasifatul wajh. Tapi gaya aturan fala rafasa wala fusuk. Jidal ge sami fala rafata wala fusuk oleh jidal. Kalau nu dikonco kiai tenan ya soleh tenan. Dia ini yakin aku bakal ngamuk Gus. Dia ini kebetulan jenis kiai yang enggak temperamental. Bukan kados kula tiyang saya. Terus niat terang ngamuk. Bareng ana wong Cina kaji. Ngangge gaet ngangge mutawif, Pak. Allahumma tahir kalbi tahir kalbi bil kaf ngarepe Ka'bah nganggo mikrofon tahir kalbi tahir sesuk ra kuat kalbun entak harga wong Cina ora pati fase oleh muni ora kalbi tapi bil kaf sorry bil kaf tahir kalbi terus saya kono kula gak kuat Agus ngarepe Ka'bah kolban kalbun maksudnya mosok ning ngarepe Ka'bah bakas kalbun lho kowe ora manane kalbun iya akhirnya jidal iya akhirnya jidal jadi sok-sokan ora jidal tapi terus kalau dikonco teng Jogja, keluarga keraton, semuanya priayi. Wong Jogja ora walus halus priayi. Haji. Termasuk tiang kondang, mau haji ini bareng Pak Hartorin. Isu-isu ana wong wedok gak ana teh bojone. Cek padahal kula selawase rukun, bojo kula selawase rukun. Cek apike wong wedok iku. Isu-isu bojone dikene teh, cara wong Jogja kan jarang ngopi teh. Jadi sing wedok jawabe piye ijolan. Mergo muangkel rasa ngelanang ngelemong wedok liya. Biasane bojo kula mboten nate sengak, Gus. Mulane nak kaji. Mulane iki aja tiru. Kula nu kaji dhewean, bojo kula dhewean. Wis riska. Tapi aja tiru lho. Iki kula. Mergo riyen bapak kula kaji dhewean, ibu kula ge dhewean, kula ge dhewean, bojo kula ge dhewean. Wis nganggo takbir Fathul Mu'in soalé kaji nek wong wedok wong akeh wis cukup. Tapi jadi itu sing mesra nggih monggo lah. Ben kabar roh tukaran mbah sakake kabar ade hiburan ngersane roh tukaran mbak apa bojo.
fala rafasa wala fusuk wala jidal. Ijek disebut fil haji. Lho nek sing hotel iku ya do saleh dhewe-dhewe. Gak kudu emosi, gak kudu jelalat. Lho pas ngarepe Ka'bah kok malah jelalatan. Malah emosi. Nanti sing lolos kok dosa jelalatan delok wong wedok, gak lolos kok jidal. Apa meneh mutawif. Sing dipimpin ora bener, bocah goblok. Repot-repot. Ya tapi ku senine urip, apa senine urip. Ya, terus la siyama wa innan nasa yakhtaruna bima adharu minas shalah. Mulane fayathikuna bihim wa yanquluna anhum. Wa in la siyama luwe wa innan nasa yakhtaruna ketipu sapa nas bima lan perkara adharu kang letokno sapa ngake minas shalah sange saleh. Akhire fayathikuna mongko percaya sapa anas bihim lan wong iki sing ra di hadis wa yanquluna anhum. Dawuh Sayyid Muhammad walladzi sawwaha lahum dzalik, yang membolehkan itu, yang mendorong mereka melakukan itu, imma jahluhum bi hurmati dzalik wa imma za'muhum al-batil anal mamnu inma huwa al-kadzibu ala rasulillah alladzi yudirru bi syar'i wa dini dunal kadzib alladzi yaruju dinahu utawa yurawiju dinahu wa ma'alimu annal kullaiku kadzibun alaihi sallallahu alaihi wasallam. Niki wa mimma fa'ala haula an wadau ahadits shalawatin makhsusah wa siyamatin makhsusah. Dadi ngijazahi selawat rapati mandi terus gawe sekot-sekot sing wangi lapalane angel ora karuan. Wis muni-muni kala napa? Rasulullah. Sapalane wangi di atas nama Kanjeng Nabi. Sapalane wangi, macane wangi. Ya alhamdulillah, wae yang selawat sing aneh-aneh iku masalah. Dawuh Sayyid Muhammad an wada'u ahadits shalawatin makhsusah wa siyamatin makhsusah. Lan kula seneng mek hati-hati sahih seneng. Hati sahih ku gampang. Wong sing maca selawat aku pisan sallallahu alaihi asron kan gampang. Lafate selawat yo bebas. Sallallahu ala Muhammad malah keceluk selawate Jibril. Pokoke agar selawate wong-wong papan atas malah biasa-biasa. Sallallahu ala Muhammad. Lafat-lafat selawat sing saking sanad-sanad sahih bentuke mboten aneh-aneh. Nah, kalau terpaksa kamu suka sholawat tertentu, yang ngendikan matur kali itu gaweane Syekh iki mursyid iki. Aja diisnadno ning Kanjeng Nabi. Karena kalau diisnadno ning Nabi itu terlalu sakral dan seakan-akan mengikat, bentuk sholawat harus seperti itu. Kasihan hadil ummah yang isane iya sisane sholawat sing gampang-gampang, shollallahu ala Muhammad, shollallahu ala Muhammad, shollallahu ala sayyidina Muhammad terserah. Mbon clear ya. Terus ana wong tuwa sing ora menarik kanggo anake. Wis medhit ngamukan. Akhire qasdu takdibil aulad, niat didik anak. Fatu dzaulahu ahadits wa yulaqinu. Mergo anake ora tau ngandel terus diancam mbek kola. Rasulullah dadi anake ora pati ngandel, satu-satunya jalan ya diancam kola. Dadi fatu dzau mongko den karang lahum apa ahadits wa yulaqinu. Ya taqidu nasihataha wa yarwunaha ba'da dzalik. Berhubung anake diancam karo nek iku hadis palsu, omben anake didik putune ya ngono, anti ngono. Ya teror aja ora saiki teror. Pun sakniki halaman balik malih halaman 1, sak mangke halaman 1. Pun anut mawon niki sing gadah urutan kula nih. Ini termasuk derek malih teng Sahih Muslim, derek babul kasfi an ma'ayi birwatil hadis. Sedawe Yahya bin Sa'id Al-Qattan, berarti Sa'id Al-Qattan lam naros solihin. Lam narona ningali kita as-solihin wong soleh-soleh kabeh fi syai'in akdzaba kang luwih goro minhum sanging solihin fil hadis ing dalam hadis. Wong soleh itu paling gampang nipu umat sidik-sidik muni qala Rasulullah, padahal dekne ora ngecek napa cara saniki validitas iku qala Rasulullah napa mboten. Wonten malih dawuh pakai khitab lam taro ora ningali sira ahlul khairi fi syai'in akdzaba minhum fil hadis. Terus qala muslimun yaqul yajri lumaqo wal kadzibu goro ala lisanihim tapi wala yata'ammadunal kadzib. Memang orang-orang soleh gak niat goroh, tapi karena jahalah mereka, kebodohan mereka, akhirnya goroh sidik-sidik menikola Rasulullah. Dan itu masalah dalam ilmu hadis, masalah. Bayangno ngeten nggih, mengke kula beli sekian contoh nggih wau. Betapa bahayanya kita kalau misalnya mensyaratkan mukmin sing perlu disolati iku sing akhiru kalamihi la ilaha illallah.
Berapa orang soleh yang kita sepakat soleh tapi setruk dulu, dan ketika akhiru kalami ya tidak la ilah. Tapi berkahnya hadis sahih yang bikin aturan lebih gampang. Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhalal. Ya'lamu enggak harus dia melafatkan, tapi dia ya'lamu karena ngajinya ngaji Aqidatul Awam, ngaji Umul Baru itu kan tertanam di hatinya kalau ya'lamu. Nah tentu ada yakulu untuk memastikan nutkun bi kalimatayis syahadat. Tapi kan tetap nggak ada syarat akhiru kalami, kan sebelum meninggal beliau ini stroke atau beliau nyuwun sewu mati mendadak. Ya wong mati ngelindur ya akeh. Sentak bojo langsung mati ono to. Pokoke apapun iku akeh lah mati-mati mendadak jantungan wis akeh. Ora akhiru kalami la ilah. Nah, sekarang nomor 6. Batu nomor 6. Niki mengke sementing tahdziriyen saking bahayanya hadis palsu. Niki itu sedherek kitab Al-Manhalul Latif. Niki sedherek kitab Al-Manhalul Latif. Tulis ya halaman iki. Niki derek niku Al-Manhalul Latif halaman niku 150 nih, 150. Niki kitab Said Muhammad. Terusakan fakot rawal hakim bisa nanti ila Ammar annahu kila ini cerita-cerita tobatnya orang yang pernah memalsukan hadis. Soalnya ini tobatnya orang yang pernah memalsukan apa? Hadis. Annahu saat tenek kelakuan kila dindawono li Nuh bin Abi Maryam apa hadza kila dawuh min aina laka an Ikrimah, kowe kok di hadis sangka Ikrimah Ibnu Abbas fi fadhailil Quran suratan-suratan, kok iso duwe hadis spek itu kabeh Quran suratan-suratan kok ono fadhil faqol ini saat temen ingsun roa itu ningali ingsun an-nasa qad a'radu anil Quran wastaghalu bi fiqhi Abi Hanifah wa maghazi Muhammad bin Ishaq. Aku delok wong kok ora tau diskusi Quran, malah men sinau fiqh Abi Hanifah, sinau kitab sirah Muhammad bin Ishaq. Fa wadatu mongko ngarang ingsun hadil ahadits sibatan klan ikhlas. Dadi dekne ku mangkel wong kok amen sinau fiqh Abi Hanifah, wong kok sinau sirah utawa kitab maghazi Muhammad bin Ishaq. Nggo nandingi kitab iku terus dekne ngarang qala Rasulullah tapi sifatnya palsu. Jadi kitab dekne laris mergo di atas sampana qala napa Rasulullah. Mau nuruti mangkel ambek Abu Hanifah, mangkel ambek Muhammad bin Ishaq. Nah niki wa minhum Abdul Khattab niki sing kula mawas stabil. Wa minhum Abdul Khattab bin Dikhiyah. Fakot wadu'a hadisan fi qasri sholatil maghrib. Jajal gak pusing ke ono hadis ngosor sholat maghrib telu dikosor dadi piro? Lah nak kosor separo nak kare piro bro? Piro Zen? Setengah. Lho ngono kok ono hadis e ngosor apa sholat apa? Maghrib. Itu kali rame di sini, apa penyuluh tau apa sih? Iku apa iku pakete? Isya subuh. Isya subuh. Lagi kok eling rodok cocok. Dene wong arek. Tapi apiye ora muni kala Rasulullah ya. Ya, lha ngono iku penak nek dekne keliru tapi ora muni apa? Cek penak kan? Wong cah iku wae kan gampang. Tapi nek misale muni kala mungkin pengurus menara lah ya wedi apa sing wani ngawakan kala wae. Ya misalnya kayak kula muni dhewe Mbah Mun wedi, mriki dhewe Mbak Arwani wis dhewe waktu rekan wedi. Mane kula suwun sing nom-nom koyo Ari bareng ojo sakral nemen-nemen wis. Wis ngene iki lho sing ngene iki dengan saleh ngene iki pas. Serasa dugahno sakmene wis nganti mati sampeyan. Ilmune ditambahi nek saleh wis sakmene, penting tarkul kabair wis ilmu wong wis. Wa minhum Abdul Khattab bin Dikhiyah niki faqat wadu'a hadisan fi qasri sholatil maghrib. Wa kana min adati annahu idza afta fatwan wa lam yajid laha dalilan yad'u hadisan yuwafiqu fatwahu. Kurang ajare. Dadi niku wis fatwane keliru berdasar hadis. Repot. Ya repot susu. Cukuman mending ngono Gus. Aku angkat dadi pengurus menara qala Rasulullah. Wah, repot. Saya pamit bujuni wayah ya qala Rasulullah. Ora usah ngono, nek ben wayah ngomongi selera lelaki ojo. Sing jelas oh. Dadi nek ada 6 piring Rasulullah ora melok. Ya tapi misalnya bener, tapi wayah kan cara fikih oleh masalah ya akeh.
Tapi penting aja gawa-gawa Rasulullah. Dewe bangun Rasulullah itu beda. Senajan to poligami ku oleh cara fikih, cara hukum, tapi ora usah muni niru Rasulullah. Ya mau oleh tapi ora usah muni niru Rasulullah sing diwahyu ku bangga. Lah mbok ayo kowe ku. Maksudnya muni oleh tok wae ora usah diterusno. Selama ini kan wong bangga jare niru Rasul, wong sing diwahyu Rasulullah iku bangga. Wis terusno dhewe. Nak hukume ya oleh ngono tapi ora usah ndi-ndi apa? Ora usah apa? Nah, terus no ya farike ya farkun bayin di rasa dontinti yes oleh ya oleh nah. Dengan penuh resiko oleh nah. Tapi rasa niru nabi kan wong sing karo nabi ku bangga seneng wong roh kabeh ceritane Sayyidah Juwairiyah gara-gara karo nabi ku kaume Islam kabeh kok bangga dadi besane Kanjeng Nabi asharu Rasulillah itu seneng ora delian kok guyon-guyon padahal bojomu lagi sing jelas wa kana min adati annahu idza afta fatwan wal majid laha dalilan yadau hadisan yuwafiqu hawa. Nah dadi probleme wong saleh iku piye dawuh Sayyid Muhammad mergo wong ikhtaru bisolahi maupun ikhtaru bisolahi. Terus sakniki nomor 7 niki nomor pinten niki 5 nggih. Niki pinten niki 6 nggih. Sakniki nomor 7. Lah niki sing tek hadis asli saking niki saking Sahih Bukhari. Hadatsana Ali Namratul hadis dari 106 nih. Teng Bukhari kula niku halaman 106 nggih. Tapi niki jelas Namratul hadis 106. Dawuh Kanjeng Nabi la takdzibu alayya fa innahu man kadzaba alayya falyalid annar. Wong kok ngorono aku mlebu neraka. Riwayat sebagian niki ya Abdullah Amir bin Abdullah bin Zubair an Nabi qala qultu li Zubair bin Awam niku kan sangat dekat sama Nabi termasuk al-mubasysyirina bil jannah. Niku putrane takok inilah asma'uka tuhaddisu an Rasulillah jenengan kan Zubair bin Awam sering derekno Nabi sering nopo-nopo derekno Nabi tapi kok jenengan jarang dalil qala Rasulullah. Dawe Zubair kama yuhaddisu fulan wa fulan terus qol ama inni lam ufariku cong aku saurip-uripku derekno nabi lam ufariku aku selalu be nabi walakin sami'tuhu yaqul man kadzaba alayya falyatabawa maq'adahu minan. Jadi seorang Zubair bin Awam yang selalu derekno nabi ngalor ngidul derek nabi mawon jarang muni qala Rasulullah. Rasa mbok badhe balik saiki Zubair bin Awam sing menangahi Nabi ku jarang muni kala Rasulullah karena wedi gorono Kanjeng. Lah saiki banyak tokoh-tokoh sithik-sithik kala Rasulullah tanpa ada kepastian itu fil kutubis sikha apa fil kutubis sikha. Niki Zubair bin Awam putrane dawuh inilah asmauka kula kok nate-nate pireng jenengan tuhaddisuan Rasulillah kama yuhaddisu fulan wa fulan. Terus dawuh Zubair bin Awam qala ama inilah mufariku saurip-uripku jong aku nderekno Kanjeng. Tapi kenapa saya jarang muni qala Rasulullah masalahnya ana ancaman sing gorono iku mlebu. Maksud kula cobalah di Indonesia itu kan kitab Bukhari beredar dan banyak masyayikh yang baca. Di sarang itu Mbah Mun nggih maos, Mbah Naji Mbah Ubab nggih maos, teng mriki nggih kata ulama sing maos Bukhari. Kurang apanya sih kita muslim nggih banyak. Al-Kutubus Sikhah, Al-Kutubus Sittah itu banyak. Mbok yo cari aman, soalnya kalau dalil cari napa? Cari aman. Umat yo kepenak, kita ya kepenak. Lah nanti kalau hadis-hadis tidak fil Kutubus Sittah setidaknya dicek berlawanan apa tidak. Yes, jelas nih. Terus niki nomor 8. Niki sing tadi tag di Bukhari, niki tag teng Muslim. Mohon kebagi ya. Sami kalau di redaksi Sahih Muslim mangka dzaba aliya muta'ammidan falyataba maq'adahu minan nar. Ini jelas ya. Mohon ya. Terus niki halaman 9. Dan niki teng kitab Ihya nih. Ini penting kitab Ihya itu. Orang ngira kalau Imam Ghazali itu kata para kritikusnya itu ceroboh dalam menukil hadis. Saya ulang lagi ya, kritikus Ihya itu sering bilang Imam Ghazali itu ceroboh dalam naklul hadis. Nah saya pastikan teori itu salah.
teori itu salah karena ini tag di kitab Ihya dereke teng Afatil Lisan ya, dereke tengene kitabu Afatil Lisan. Nah halamannya terserah lah kitab sampean kitab apa dari Afatil Lisan atau kitab kula juz 3 halaman 188 187 188. Ya saya ulang lagi ya, banyak yang menyayangkan, kata kritikus bukan kata saya, Imam Ghazali itu banyak meriwayatkan hadis-hadis yang tidak sahih. Itu sering dibela oleh kitab Ithaf yang dikarang Said Zabidi, hadal hadis dhaifun min haitsul lafdhu atau hadal hadis bi hadal lafdhi dhaif tapi min haitsul makna wa sahih. Nah, kenapa saya berani bilang itu, ini yang tag di kitab Ihya. Wa qad dzannalan kadang nyongko sapa adzonuna, teman-teman nyongko sapa dzonuna annahu yajuzu wa tula hadis fi fadhilil a'mal wa fit tasdid fil ma'asi. Ada yang berpikiran boleh memaudhu'kan hadis fi fadhilil a'mal dan mentasdid fil ma'asi. Wa za'amu annal qasda minhu sahihun wa huwa khata'un mahdun wa huwa khata'un, itu salah besar. Artinya apa? Imam Ghazali termasuk orang yang menolak mati-matian supaya gak ada watul hadis, meskipun untuk targhib fi fadhilil a'mal atau untuk tasdid fil ma'as. Wa za'amu annal qasda minhu sahihun wa huwa khata'un mahdun. Pikiran seperti itu salah besar, murni salah, gak ada pembenaran sama sekali. Ya teniku pun kula waca terus singguri wa yu'addi fathu babihi ila umurin tusawisu syariah, sing niku wonten garis sini. Wa yu'addi mon kepanggih wa yu'addi fathu babi ila umurin tusawisu syariah fala yuqawamu khairu hadza syarruhu aslan. Ya, wal kitsbu ala rasulillah wal kadzibu ala rasulillah minal kabair allati la yuqawimuha syai'un. Artinya gini, ketika hadis maudhu' kita toleransi meskipun untuk kebaikan atau tahdzir minal ma'asi, masalahnya terus ketika kita baca hadis sahih, jangan-jangan ini bikinannya kiai. Sekali pintu ini kita buka, kemungkinan itu kan terus ada. Kita toleransi hadis maudhu' kebetulan untuk takwa atau kebetulan untuk supaya orang tidak maksiat. Sekali kita toleransi hadis-hadis yang ada apa? Jangan-jangan ini bikinan kiai. Itu apa? Wa yu'addi fathu babihi ila umurin tusawisus syariah. Sekali itu kita buka, maka syariat menjadi tidak nyaman karena potensi palsunya tinggi. Atas ini yang di kitab Ithaf wa qad dzanadzunun teng Ithafullah juz 9, tulis juz 9 halaman 275. Tulis Gus Akil ya, singgung didelok teng Ithaf masing-masing saged didelok mengke Gus Haiz Gus Muhabbab juz 9 275. Wa qad dzanadzunun minal karamiyah wa man tabi'a min khairi min jahalatil mutasawwifah wal qussas. Wa min jahalatil mutasawwifah wal qussas. Wong tasawuf sing sok-sokan saleh tapi ora tau ngaji. Ruwet cara saya Zabidi ruwet. Terus annahu yajuzu waqtul akhbar ala Rasulullah saat terusnya. Nah, ini terutama min sholatin wa shaumin fi sa'atin makhsusah wa ayamin makhsusah wa kadza fadhailul Qur'an wa fit tarhib mislu tasdid fil ma'asi wa zajri anha. Walhasil kita pastikan Imam Ghazali juga orang yang anti betul watul ahadits. Karena yang paling baik, saya suka ngutip Imam Ghazali karena apa? Beliau kata kritikusnya itu dianggap paling longgar nih seperti itu. Tidak, sama sekali itu bohong. Karena apa? Sekali hadis maudhu' kita toleransi itu akan tusawisus syariah. Untuk istilah wa yu'addi fathu babihi wa yu'addi fathu babi ila umurin tusawisus syariah. Karena tadi kita ada hadis sahih tapi kita ragu ini gaweane kiai apa dawuh Kanjeng. Akhirnya nggak ada kepercayaan, waduh hancur semua. Ya contoh gampang lah, misalnya nyono sewu kayak pengurus pondok sidik-sidik ini dewe bayai ternyata khadun nafsi sesuai kan tenang tau orang. Nah pas perintah tenang jebule orang. Itu contoh paling apa? Gampang. Akhirnya kiai kebodhon dicatut gara-gara itu tadi nomor berapa? 9 ya. Sama angke nomor 10 terus urutnya. Ini mulai kitab ageng nih. Pusari kata Radu. Ini kitab Lisanul Mizan. Lisanul Mizan itu
Ikhtisar kitab Mizanul Iqtidal, kitab napa? Kitab Al-Jarh wa Ta'dil paling terkenal. Namanya Lisanul Mizan, karangan Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kula waske dawe Imam Malik sami itu Malikan yaqul la tahmil al-ilma an ahlil bidah. Kowe aja geman nggawa ilmu sangka ahli bid'ah. Wala tahmilil ilma amman lam yu'raf bitalab wa mujalasati ahli ilmi. Kamu jangan pernah ngaji sama orang sing ora tau mondok tenanan. Ya ora tau mujalasati ahli ilmi. Sekamane cara saiki modal di jamaah akeh sawangane otoritatif fatwa napa? Ilmu. Padahal ngajine ra jelas asal usule ra jelas. Jadi la tahmilil ilma amman lam yu'raf bitalabi wa mujalasati ahli ilmi. Wala tahmil al ilma amman kadiba fi hadisin nabi. Wala amman yakdibu fi hadisin nas. Wa in kana fi hadisin nabi shadiqan. Nah ini terus ukuran ini sing kula sukani garis. Ukurannya wa qala Ibnu Mahdi qila li Syu'bah manil ladzi yutraku hadisu idza rawa anil ma'rufin ma lam ya'rifu al ma'rufun. Jadi ukuran hadis masalah itu apa? Hadis-hadis sahih itu tidak ada yang seperti itu. Al-hadis al-ma'ruf atau al-kutubus sikhah tidak meriwayatkan seperti itu. Kalau hadis aneh-aneh sing yukhalifu dzalik harus kita tentang. Karena apa? Meriwayatkan anil ma'rufin ma la ya'rifuhul ma'rufun. Idza rawa anil ma'rufin ma la ya'rifuhul ma'ruf. Mulane kula seneng lah. Mulane kula matur nuwun nggih syukur mek pangeran kula ngaos Bukhari teng menara. Paling ndak ada ukuran. Supaya orang kalau melihat hadis yang aneh-aneh ini Bukhari ana ta ora. Paling ndak misale gak ngerti, hati-hati mek sithik-sithik sing kala Rasulullah kados dawuh Ibnu Abbas tadi. Bayangkan zaman Ibnu Abbas, beliau itu sahabat besar. Niku mawon menangi era Nabi dicatut. Bayangkan di zaman kita. Dan itu yang cerita Sahih Muslim, bukan Sahih Muslim. Bon sakniki niki nomor pinten niku? Sekarang halaman 11. Niki kita tesih kitab Lisanul Mizan. Ya masuk sama duwe tulis wae halamane ben. Lisanul Mizan nomor piro 105. Tulis ae ben gaya. Niki Lisanul Mizan 104. Tesih mukadimah. Wonten dawuh inna hadzal ahaditsa dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Ada seorang yang dulu tukang memalsukan hadis terus tobat. Ya, ada orang yang suka memalsukan hadis kemudian apa? Tobat. Ketika tobat beliau ngendikan gini. Temriki annahu sami'ahu yaqul ba'da ma taban wa yaqulu ba'da ma taban. Dawe inna hadhil ahaditsa dinun. Sekali dikatakan qala Rasul itu din. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Kamu harus melihat yang kamu ambil tuh dari mana. Fa inna kunna idza hawina amron sayyarnahu hadisan. Kita dulu zaman masih sesat. Kalau ingin sesuatu gampang karek tak karang nopo hadis. Ben fatwane ngandel dikarangno hadis. Fa inna kunna idza hawina atau hawaina amran sayyarnahu hadisan. Ojo hawaina ya kena hawina. Macam ulama itu tidak hawa yahwi itu maknanya medun. Makanya kalau di bab sholat itu kalau mau turun lah, tapi ya sama orang nuruti hawa nafsu pasti ya jadi apa? Turun, terserah lah kayak mau dihawina ya rapopo, hawina rapopo. Sementara maknanya itu kita dulu zaman sesat ketika ingin sesuatu sayyarnahu hadisan, kita bikin seakan-akan itu hadis. Ini bodoh nih. Mulane kula seneng lah, pokoknya nak fatwa ra jelas. Muni wae cara kula, dadi jelas wae cara kula. Terus sampai ngomong jenengan ra ngandel nggih mboten napa-napa, bojo kula mboten ngantuk. Iku luwih apik lah timbang muni kala napa? Rasulullah. Utawa muni ngene Gus Ari, niki cara kula. Jenengan mboten ngandel mboten napa kula piyambak nggih dereng yakin ngono kan apik fair wae. Ki aja koyo pemalsu hadis. Mulane kula niku alhamdulillah meskipun jenengan percaya kula nak ngaji tetep pakai referensi. Misalnya suatu saat kira cocok aku, mbok beda pilpres, mbok beda pilihan, gak apa-apa, sementing ki anut kitabku, ora kudu anut aku. Nah contoh yang ngawur tenan anut aku, tapi lumayan kan, sementing anut kitabe. Terus kalau waca malih niki sing guri dawuhe tiyang-tiyang sing mun tobat,
Niki cerita tiang semun tobat mantan pemalsu hadis wa qala lana ansyudukum wa antas ma'u min ahadim min ashabil ahwa fa inna wa kunna narwi lakum al batila wa nahtasibu al khaira fi idlalikum. Aku dhisik iku wong bid'ah wong ngawur dadi seneng iku nyesatno kowe. Dadi kamane ana wong kurang ajar ngene. Alah wong-wong Islam awam aku muni kala Rasul ora wis wedi. Dadi kamane kurang ajar. Oleh kurang ajar ya wawahi kunna tahu ono kita kan dia wis tobat melani kunna tahu ono kita narwi lakum al batila wa nahtasibu al khaira fi idlalikum. Mana cukuman ngaji ora otoritatif wah wong desa tak bodoni wis bodoni dikira-kira to aja menika lawah Rasulullah. Misalnya ini kan menurut saya dan ini terbukti benar setidaknya tentang saya kan lumayan tuh. Oke ngomong aja, ini pengalaman saya. Anda bisa punya pengalaman yang berbeda. Dewa wong khusyuk lho Gusari. Kemungkinannya kan loro. Diarani khusyuk para pangeran untuk salam template. Atau diarani wong haho. Yes ngomong aja khusyuk itu nak tepak. Itu dianggap soleh. Terus dicucup, terus salami template. Nara tepak dianggap haho. Wes iku luwih apik timbang muni kolah. Wong sira ngurmati wong kaya aku dakolan nar. Terus wong akhire nyalam templek kabeh dolim niku dolim ora oleh niku. Iso karo wong iki. Nggih. Fa inna wa kunna narwi lakum al batila wa nahtasibul khaira fi idlalikum. Terus-terusane malih sing dereng di stabilo niku laqad kunna nadul ahadisa nudkhilu biya an-nasa fil qadar nahtasibu biya fal hukmu lillah. Aku dhisik angger ngomong hukum ben mandi aku muni kolah Rasulullah ben wong gelem mlebu kelompokku. Wah ya repot tenan. Wis wae mulai sakniki berkah ngaji niki kersane luwih hati-hati saiki Kanjeng Nabi. Nggih saiki sinten? Kanjeng Nabi. Wong sekarang misalnya ada cerita ada kiai viral atau gus viral atau tokoh terus penderek mencatat saja disesalkan orang banyak dan itu bisa menghasilkan uang, jabatan, prestasi. Terima sing dicatat gus atau kiai atau pejabat. Berapa pungli-pungli yang dilakukan orang dekat pejabat, orang dekat kiai, dekat tokoh. Kenapa? Mencatat. Bayangkan kali itu hadaddin, hadaddin ada aturan yang salah karena mencatat. Kayak apa fasadu hadaddin? Berkait ngaji ini paling enggak sama nak dalil gue sampai pidato golek sok apa Bukhari Muslim. Nara ketemu ya paling enggak Arba'in Nawawiyah lah ono otoritatif mesti tasih Imam sinten Nawawi. Golek ning primbon. Semua coy iki sakmene rezeki teko dhewe jebule donyane mertua ora oleh. Ora oleh ngene ora oleh. Hok. Terus niki nomor 11. Kalau insya Allah ngaji maksimal jam 10 gue serau sabuk tegur jam 10 leren dolim negur kiai. Nomor pinten sini? 12. Nah ini masih teng kitab Sayyid Muhammad ngutip dawe Imam Malik. Tulis bab halaman itu. Dereke Al-Manhalul Latif 29. Ini sami orang soleh itu enggak cukup kalau untuk riwayatul hadis. Dewi Imam Malik adraktu sab'ina mimman yaqul qala Rasulullah. Zaman Imam Malik kok alim-alime wong Imam Malik wong sekelilinge do biasa muni qala apa? Imam Malik wong sing ra pantes dibodoni kuwi ape di bodoni apa mulai Imam Ari gak jelas imame. Zaman Imam Malik Dewi Imam Malik adraktu medhek ingsun sab'ina ing wong 70 mimman yaqul qala Rasulullah. Sithik-sithik muni qala lawi tu minawahidun minhum ala baiti malin lakana aminan. Dipercaya jadi gubernur BI makmun, jadi menteri keuangan makmun, ngurus menara makmun, ngurus donyane mertua makmun. Tapi tetap lam akhud anhum, aku rasudi ngaji be wong iku. Aku ya ora gelem ngriwatno hadis sangka wong iku. Li annahum lam yakunu min ahli hadasani. Piye-piye dekne ora tau nekuni spesialis ahli hadis. Anya wong koyo ngene iki nek dibodoni kiyaine, ya dekne muni kala Rasulullah. Padahal produk bodonan apa produk bodonan. Mulane sebuti dawe lam akhud anhum li annahum lam yakunu min ahli hadasa.